Manglan taibang ani fauna laknarabasu thamoida khangninglobani nungshi magi saktam adoma taibang mabu nungshirudrabasu manglan mabudi thamoina khoidarure yaramlabadi taibang manglan phawbasu leiramgadra manglan gi taibangda thamoi animak leitahanda wakhal mangonda wahal leri insin leri wahang kaya kaya paukhumna kadomda miding phamna kadaida Tabak na kukton aduda may kukaraba matamda, ningay da pamungda pamduna laythokpana, tinhalani khanduna nupa nupi animag pukpuk haugatnay. Luching mana monghada kumlagpa do ubada, rinana. Hayenggi awada payingsi, yahausu o kak tingri nga sidi. Mapathoy ba na? Ibungo, nupi machado dasu, phone gado tawdana, kari awada palayri hango. As, manabu. Kaimdo alamoida. Haima, wat bu watlasu, wat bu watrabasu, hang bahay basiti paydana. Ko na hangzarage. Toina. Hayeng daydi inamalaan ka. As, ay di harawan na sira haba. Nang di kay harawi riba. Wari sana pamiya malaadi, masana haraw bataba. Luching basu ngahak yang lamdo na among kaki. Som da so lechil, luhongloy tawrambana, panig pi lipsin bibanate. Kan na mi kauduna, panig pi kali. Lechil makok ngawrag to na. Amta pasana daw si mi, ko kasi loy ngawre. Tanuna, si suhapo, pazay. Hayeng, nawasong bada, set pada paksani. Lechil tanuna patyeng lang to na, pahay ba panig ano na tomlai. Kariwangang sangang nang nangang nido. Irik na amo. Sisu pazaye. Loy lahoro, yare. Loy hek lahoro. Purnina. Nang nahanadi, amta lipsan haudraga, matam leitrabani. Hore nung tindadi, awon po chingse, amok tingadawribani. As, noy khalo, ay kok ngawre ba. Akot arak, yam hapakanu ko, ay set pahinade. Nanggan pun bingag tato. Hoy he, lay mangangi he nang su. Hau tawduna paniyam di lehawre. Heglo shilakpaga. Chakchabagi matam oire. Pulap amuk phamduna dining table aduda chari. Tanuna. Luhong labatung numit mangani mukti thabak lepkadabo oiramni. Leptrabdi kaino nangbo. Ado haraga nahan ginupado. Mijong silaga chikpado. Ado kadawrage. Doktor khabana magi mayumda thamlaga angtang layeng na so haibani. Lechil wakhalna magi se kharino thigada boiramni. Thingnu bachumloy. Medam rinandadi yaraba. Yare haibani. Nangsu medam do kauranu nanimpuk oirabani haujikti. Purnina. Ijasu amathibadi yare. Tanu purnida yengna I momon nokladuna. Thiribani da isu khangde. Ngasi phawba nupa amta na koy gi harakte. Lechil na oina. Kai haira ani ge nupa uba khuding chikkadoi gi da hotnaraga. Moy kanana usikano ge. Yari se to chak se phajana chaki se. Haina chak ising ado phajana chakre. Somdana leisna pari ga wari tawri. Nang hausa phawba kai tawraga lege. Somdana thabaksina thillaga leiresida. Wathi waremga kari nungairi ge habanida. Pari makut aduna thangatlaga makok do hotli. As, aizu hotnaribani, matang phajabam phangda tawbani. Hayengsu milatkani. Hayeng hekta purakake. Purak ngamdradi. Namang maksida waksaklisini. Hayeng hek purak ngamdraba, nangai gi nupi oige. Chalo ada, karino. Hayeng na aroibani. Hayeng mapurak traba, nang kayam thina ino oli yengo. Ngai khone. Nang na ingona thawdari si kaino. Aise nangi minairaba. Somna na kidrama kumningai sida. Pari, it's no time for joke. Just to be serious. Wathi warem tawbagi matam nadre. Mina khongkap ama hankibada aikhoi kai phibam oigani khangdabra. Loya di hantar ni phare. Adubu akhoi ani di micham ne habasa khango. Icham mami. Pari su kigat lamba maya omsanki. Makok ada tapna nomduna. Yes. To be serious. Okay, chalo yari. Aisu chang lage. Haiduna changkre. Leisna su yeng hawi. Chatlage haiduna leithorakpa mikuptani.
Mamang aduda nupa ama sat thachalai khaba tapna. Somgi kana? Aigi nupani. Oh, phare. Kamaina kamdong utokibano haibado sum haibiba yagadra. Haina mamit ada koyot otuna nupi magi hakchangda yengi. Phajabada ngawba natte karigumba mathibagi mawongni. Adobo sakpham ada munna yenglubada khanghauda nokthorakli. Leisna sungakna. Wari se yare yare. Matang chaba mada coffee thakminaraga hanglage. Kaide na. Kaide adudi ayemo. Okay. Leisna na chatkibaga khaba mamunok hawi. Masti kanano. Aduga mana karamna demon hunter singi maramda khanglamniba. Matam maso hokibana numidang oisinkre. Peasant sing adubu yengli khabana. Parigi manangta changlagtuna. Pari hidak amta kapchege. Pari sungaw wasaribani haiduna. Karamba hidak no? Hidak haise kaino? Pangsinanuda. Apangba. Asengba akoige mataw sutamu. Haina pambom aduda hidak ado kapsan lakre. Parani. Sige matungdagi nang nabas odina parani. Hairam laga atopa amamuk yengmo chatkre. Nupi eduna. Mayam, aigi puksida kauri. Angang sina kauri heba. Ahal amana. Angang ama poktoraba. Chawmbadi chawna tawsi. Isaiga tawgodoribani. Opa, nangbu nachasik na kauri si udro. Aiga si sungnung hek nungsidabraba. I kaningangtana nabuksil lengkai ni hujik. Haina nupi adubu yenglai adubu mayik sengna uramba ada musi urakli. Mamittagi hauduna tarang ama chatlabani. Makok aduda pak thajanjay. Pari ningthina phambangamlaktre. Thangnaba mikopta phamlambadagi bom hain haithaduna takre. Nupi adusu lauki. Opa! Somdana ka aduda loyaga leisnaga watanari leisnana. Khanna de. Masigi misa kanade chuichang patrang adum tawduna le hayeng si yengkisi yada yadragana changba haiduni hekta nang so khak sole hunter ni hairaga mangonda phat onsilakpani loyaso tingak maingak nana yenglai makhutna mathanta thillaga ai hoi soleba hayengi matung yengtare somna na kamdauri purni Mathanata phamduna sujud kaptuna leirami. Leichil sukumlakpado hek uri. Pakhana changsenduna. Kedauragi ma. Purnima pitay thoktuna. Yengune. Napado leiramlabadi. Kayam nungaijagani. Napado na leiringay mikup aduda. Ay di isuki ni hyjaramnibani. Adubo napani. Leiramdre ko. Leichil sumitlo anieda ira thanglakli. Ima, to kaidorage. Pabungso, lairam lendagi. Machay na lohongba, nok na yenglam kidoini. Yenglam basuoy sanu. Ima, tehingli, pungse, tumluro. Kayam butarage. Taramatoy tare ima. Pare, ima tumurage, nangsu tumuro. Tumnadamdi. Haina mamabo katam na changhanlamdana masto ngayak phamdoi. Phagi dagi longba sa hayeng oireko. Adubu as toklasida thokpa mai lakjarani. Luchingbasu terrace mathakta kaduna thariba ligi chokri aduda masa ada ngata phamdana atiya mathakta thokliba thajamabu yengli. Chinban adusu momon minok noktuna tapna hairi. Nungaijaramniko atiyada madom thokpado. Malem prithibi asida karigi laklambano aibu haibudo hektari tawirse. Mamangai gi demongam nokpa khappa amta hiramdrabadi phadauba pisak piklingaidagi leiraklabanina pumnamakso hairuri. Tasengnamak miyoy amabu nungsiruraga
ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯛꯇꯤ ꯃꯌꯦꯡ ꯇꯥꯔꯗ꯭ꯔꯅꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯇꯞꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯗꯦꯃꯣꯟꯁꯤꯡꯁꯨ ꯗꯥꯏꯃꯟ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯂꯧꯕꯗꯤ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯏꯔꯥꯏ ꯂꯥꯏꯅ ꯐꯪꯂꯝꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯏꯔꯥꯏ ꯂꯥꯏꯅ ꯄꯨꯈꯤꯕ ꯌꯥꯕꯅꯤ ꯐꯔꯦ ꯇꯨꯝꯂꯨꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯄꯗꯅꯤ ꯀꯣꯜ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯏꯊꯥ ꯊꯥꯖꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯀꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯨꯆꯤꯡꯁꯨ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯨꯏ ꯀꯩ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯎꯟꯄꯣꯠ ꯌꯧꯔꯛꯈ꯭ꯔꯕꯣ 이하우 하우다 항락바 콘젤니 루징바소 여우럭트라디 그다이다 틸루도이바 뽀칭다 마팜 짜나 짜나 탐람모 아이 이짜이짜이바 하이나데 아도가 뽀칭다 해켓람나바 아이부 팟데 하이노 넌기 답마짜 도보시데이 한바 레이테네 아이나 떠우리사 답마짜라 하우즈 파우바 돔람드리시나 가이게 ꯈꯪꯉꯪ ꯍꯪꯂꯛꯄ ꯋꯥꯍꯪ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕꯁꯨ ꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯀꯥꯆꯤꯟ ꯑꯃꯗ ꯇꯦꯔꯥ ꯀꯛꯆꯦꯡꯅ ꯆꯤꯛꯈꯤꯕꯒꯨꯝ ꯆꯤꯛ ꯆꯤꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯄꯥꯜꯂꯤ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕꯁꯨ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯩꯅ ꯇꯨꯝꯗ꯭ꯔꯒ ꯅꯪꯅ ꯋꯥꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯎꯔꯤꯗꯨꯅ ꯀꯩꯒꯤ ꯌꯣꯡ ꯇꯧꯕꯩ ꯈꯪꯂꯕ ꯍꯪꯕꯒꯁꯦ ꯌꯥꯗꯕꯩ ꯃꯑꯣꯡꯅꯤꯅꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯪ ꯁꯥꯊꯤꯅꯗꯤ ꯐꯨꯅꯤꯡꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯃꯥꯅ ꯈꯔ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯂꯣꯏꯅꯧ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯅꯦ ꯇꯧꯕꯅꯤꯀꯣ ꯅ ꯍꯌꯦꯡ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯒ ꯐꯨꯖꯧꯗ ꯑꯗꯨꯒꯤꯕꯨ ꯑꯩꯁꯨ ꯄꯦꯟꯅ ꯄꯣꯟꯒꯦ ꯐ꯭ꯂꯔꯠ ꯌꯥꯝ ꯍꯩꯕ꯭ꯔꯣ ꯐ꯭ꯂꯔꯠ ꯃꯥꯁꯇꯔ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯕꯨ ꯍꯩꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯩ ꯁꯨꯝ ꯇꯧꯔꯛꯇ ꯅꯝꯁꯤꯟꯈꯤꯕꯁꯨ ꯑꯔꯧꯕꯤ ꯁꯕꯖꯦꯛꯅꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯥꯎꯈꯤꯗꯅ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯗꯧꯕ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯇꯧꯖꯕꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯀꯩ ꯀꯥꯏꯒꯦ ꯁꯤꯕꯣ ꯍꯌꯦꯡ ꯍꯪꯆꯤꯠꯇꯩꯗꯤ ꯗꯗꯥꯅ ꯀꯣꯏꯟ ꯏꯟꯅꯗꯣꯔꯕꯁꯤꯗ ꯏꯇꯨꯡꯁꯤꯗ Oh my god! ꯅꯪꯁꯦ ꯀꯩ ꯂꯥꯏꯅ ꯁꯥꯕꯅꯣ? ꯀꯣꯏꯁꯨ ꯀꯣꯏꯅꯗꯕ ꯑꯩꯉꯣꯟꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯇꯧ ꯉꯝꯃꯤꯗꯣ? ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯣ? ꯅꯪ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯑꯩ ꯈꯪꯉꯦ. ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯅꯥꯎ ꯇꯧꯔꯛꯀꯅꯣ. ꯈꯪꯂꯕ? ꯌꯥꯝ ꯍꯩꯅꯗꯦ. ꯊꯝꯃꯦ. ꯒꯨꯗꯕꯥꯏ. ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯀꯣꯜꯗꯣ ꯁꯠꯀꯠꯈ꯭ꯔꯦ. ꯂꯨꯆꯤꯡꯕꯁꯨ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯂꯩꯍꯧꯏ. ꯂꯩꯆꯤꯜ ꯐꯣꯟ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯕꯒ ꯐ꯭ꯂꯔꯠ. ꯐ꯭ꯂꯔꯠ ꯌꯥꯝ ꯍꯩꯕ꯭ꯔꯥꯕꯨ ꯂꯨꯍꯣꯡ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯆꯦꯟꯈꯤꯕ. ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯥꯁꯨ ꯇꯨꯝꯊꯈꯤ. ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯨꯖꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯇꯞꯅ ꯆꯪꯂꯛꯏ. ꯄꯨꯖꯥꯁꯨ ꯇꯨꯝꯂꯝꯕꯗꯩ ꯀꯧꯔꯛꯄ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯏ. ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯗꯦꯃꯣꯟ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩꯔꯤ. ꯅꯪꯕꯨ ꯊꯣꯛꯂꯛꯀꯗꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇꯗꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨꯗ. ꯄꯨꯖꯥ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯩꯒꯤ ꯌꯦꯡꯗꯣꯏꯕ? ꯑꯉꯥꯎꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯁꯦ ꯃꯔꯝ ꯅꯪ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯣ? ꯑꯩꯁꯦ ꯂꯥꯟ ꯌꯥꯎꯅꯤꯡꯗꯕꯒꯤ ꯆꯤꯛꯅ ꯍꯤꯡꯅꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤꯅꯤ. ꯏꯁꯣꯔ ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯋꯤꯠꯆ ꯍꯦꯛ ꯑꯣꯏꯍꯜꯂꯨꯏ. ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯁꯦꯟ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯃꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯧꯕꯗ ꯀꯅꯥꯅ ꯀꯔꯤ ꯍꯦꯟꯖꯤꯟꯕ ꯉꯝꯗꯧꯔꯤ? ꯍꯦꯟꯖꯤꯟꯕ ꯉꯝꯕ ꯉꯝꯗꯕꯒꯤ ꯋꯥ ꯅꯠꯇꯦ. ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯂꯟꯖꯥꯎ ꯑꯃ ꯀꯟꯒꯗꯧꯔꯤ. ꯅꯪ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ? ꯗꯦꯃꯣꯟ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯪ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ? ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯟꯇꯔ ꯊꯦꯡꯅꯗ꯭ꯔꯤꯕꯒꯤ ꯇꯧꯕꯅꯤ. ꯅꯪ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯍꯟꯇꯔꯗꯤ ꯗꯦꯃꯣꯟ ꯈꯛꯀꯤ ꯍꯟꯇꯔꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯛꯇꯤꯗꯤ ꯀꯌా ꯄꯥꯏꯗꯦ. ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯟꯇꯔꯗ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯦ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ? ꯋꯤꯖꯥꯔꯗꯄꯨ ꯍꯟꯇꯔ ꯇꯧꯅꯕ ꯁꯛꯇꯤ ꯀꯥꯟꯅꯗꯦ. ꯆꯠꯂꯣ ꯑꯝꯇ. ꯅꯕꯨꯛ ꯆꯦꯡꯗꯣ ꯐꯥꯕ ꯇꯝꯃꯨ. ꯅꯄꯣꯠꯁꯨ ꯅꯠꯇꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯜꯂꯛꯀꯅꯨ. ꯗꯦꯃꯣꯟꯒꯤ ꯄꯣꯠꯅꯤ. ꯗꯦꯃꯣꯟꯅ ꯂꯧꯖꯈꯤꯁꯅꯤ. ꯗꯥꯏꯃꯟ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯦꯟꯅꯔꯤꯕ ꯃꯤ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯗꯥꯏꯃꯟ ꯑꯗꯣ ꯏꯔꯥꯏ ꯂꯥꯏꯅ ꯂꯧꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯈꯟꯕ꯭ꯔꯥ? ꯌꯥꯔꯦ ꯆꯠꯂꯣ. ꯄꯨꯖꯥ, ꯑꯩꯕꯨ ꯁꯥꯎꯍꯟꯒꯅꯨ. ꯅꯪꯅ ꯄꯥꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ, ꯅꯪꯅ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯅꯤꯡꯂꯕꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯁꯛꯇꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯌꯨ. ꯀꯔꯤ ꯀꯥꯏ? ꯄꯨꯖꯥ ꯐꯠ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ. ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯩꯒꯤ ꯄꯤꯗꯣꯏꯕ? ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯩꯒꯤ ꯄꯤꯗꯣꯏꯅꯣ? ꯐꯠꯇꯕ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ. ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯣ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯁꯪꯕ ꯃꯩ ꯆꯥꯛꯂꯛꯂꯤ. ꯑꯩꯕꯨ ꯁꯥꯎꯍꯟꯒꯅꯨ ꯄꯨꯖꯥ. ꯅꯪ ꯀꯩꯗꯧꯗꯣꯔꯤꯕ? ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯣ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯅ ꯃꯩꯕꯨꯟ ꯑꯗꯣ ꯂꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ. ꯄꯨꯖꯥ ꯇꯥꯞ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯛ ꯁꯣꯟꯕ ꯅꯪꯅꯁꯨ ꯑꯩꯁꯦ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯀꯥꯎꯔꯕ? ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯈꯜꯒꯤ ꯋꯤꯠꯆꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯅꯪ ꯀꯥꯎꯔꯕ? ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯩꯕꯨꯟ ꯑꯗꯣ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯈꯪꯄꯥꯏ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯥꯡꯍꯟꯈꯤ. ꯆꯠꯂꯣ ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯈꯥꯕ. ꯌꯥꯝꯅ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯁꯛꯇꯣ. ꯈꯥꯕ ꯍꯦꯟꯖꯜꯂꯨꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯊꯣꯛꯈꯤ. ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯦ ꯈꯥꯕ. ꯄꯨꯖꯥ ꯇꯞꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯁꯦꯝꯂꯛꯂꯤꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝ ꯅꯪꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯈꯪꯗꯦ?
Thokpa yana leiriba lan asibu khamnuso haina semlakpa akhoibu kari maramgidamak nangna hena I hapa pamli karisu khangdreba ibema adubu nangna khangkhrabadi mabusu fattaba lambida pukini ahi mabu yamna thuna ma kanano takpidaba yadre Singelda tainaba ngamdraga nasi khongna taini haibado hek thok leri Pujada sauba aduna demon amana leiriba ka aduda changlei khaba yam sauna Asuk wakhal tadaba nupi nangshuni angawba demon oiramle ngawramdrabadi kari no khara tana doba nangondagi aina kanaba lobadi loire nangbu mafam asida mikup asida hatlabasu yare adubu kaishu leitana leinam katuna tu khaikibadi pamde aina maram asina thabak amadi tawramba tare nangsu haina tapna changsilaktuna demon adogi mamit adoda munna yengi demon adoso mamit ada isang sangjinkre khaba tapna hairi hayeng leichil amadi nokhoi gumba demon amaga luhongga dori aina nangbu thadokani matam kuina leichinje aina senaduna lakpadi chingnabagi ma kari natti haiba adudi ai thajaw haiba yade maram asina aigi aroiba changyeng oina nangbu tharage luhongpham maphamda nangna areiba makhai loina hatkadabani gyan taiko haina phat handokhi demon adusu makok tapna nomladuna tai haibagum ingit pirai khabana nangna ngamdrabadi adum sidoko hunter di nattaba hunter ama oinaba tamniba makhoina nangki I phangkhrabadi makhoina yam lakchakigani hairamduna ka adudagi thokre numit aduso sumhauki phana luhongningde hairambaso luhongba numit oiraba adudadi thamoi ani ada irang langtaknabagom sutauri tawbusu tabani punsida luhongba haiba ase amuk khakni pakhatpasu tabani amukso mahau masu tangnginglibani ngantana laktuna leichenbu kikre leilingnaba haiduna onthokna suphajai ngasidi nachom adusu phajana thetli nakan aduda mamanabi sing phamduna lei adusu lengba hokre photographer aduna phajaba angle lauduna photo adu namli video su lauri number loiba kawba leiti chin duna namli leichil mahak ki phajabada photographer adu fawba panduna leininglobagira tawriba adu nambanina loiba amaso adum lakba tabani namba loibaga adum thajanbani luchingba hoida hauza leilengbasu loikhiduna punna mama macha chakchaminari purnidi ikhangkhangda ira horei leichilso nungai badi natte kappasu tawde adubo mama mana ihan han kaplaklabada khamjallamban pirang masunan tharakli kai kapinoi ma noina dumaina kaplaga ai kanana chaningdoino purnima chabu amuk themladana nang chatkini haibagi nate thoibi nang se chaure ko mapum mare phare ko imagi tampakta chongduna sanaramba nangse kana amagi makhada amuk leikhidorabani ko madu khanduna ima nungaite adum laktoi sidi ima adum lakpasu yaroini thoibi mongna mapamda toina chatpase phajapam leite hak leite haibadi natte adumakpu yamna toina chatpasu mina wangang nei thoibi adudi kapkanu nangna kapladi aisu kapni kapte ima kapte se matam manglani asomdasu borjat tawkhradi lakpasu laklani aduna nang som loisinaba tawrase haina machabu themjenkhre
Somdasuni, Tharakliba photosing ada punna yengli, Rinana. Unthokna phazakre haiwani imose. Aina pambado thoklidana se. Thoibana. Imose chamjaba mali. Mama nangna hina khangle dongai. Imung ase marek mahau thokna. Mara chetna panba ngamgadoribani ko. Thoina amu inamase am phajaye. As aidi am harawe kamain tawdino. Tamo. Kaurubani adubu makhut namana phone ado pairi. Namana thangatuna khubida chikpoi kaiboi tawduna momon minok tamlaga mangduna amit kupta phone aduda yengba aduda thoisu karino haina chepthaduna yenglei photo ado ubada nokninglei thamwa kauri se tadiye haina kupak aduna lengban aduda pak thajili luchingbusu khangboi kaino phajana kau yadro kauri se tada khai manglaga mana chalo pung thenge kai chalo aino loisillaroi haibrana haina namdana luchingbusu loisin hankri bor jatra su loikradana yum adudagi don penaga loinana nuzama gi sangai khongdoi ragli nupi ma bu lawba lakli leiramba tilamba mayam adusu sonai onthokna su phajakreda kainana tade borna hendido hek thoi isai sakbi sing aduna ningthijaraba khonjel mahaki surga loinana sakli sel thaba singsu adum changduna thai bor su thoktuna phamkhre mantop mayai adoda masong phanna leiting khibada aduk hangba mayai ado ipun phunna mitpeli Laisa khara su hainai luhongdringai da thingna charamladi kaina thokpagi matam yaurabada irikna samduna machibu puthorakli ma suningthi henjinade ani makanana su asum hojin lakpana nuzama gi nauraba khongsa adona lengna luchingbabu mapuroiba magni khallaba tung tapna kaina senabina Senaduna mabu koireri mutri amagiso pangkhak kumhamliba nupa aduso mamit ada khajiktang koina nupi mahonda su yenglei nupi maso kari wakhalno hairap yenglakpani midlu anido khangchan hikchanei michanei amuksu khangna leithoi leichil luchingbadi monghada yengli bor senaba aduna kokse lengdabi straight up the yingsi luching wasu straight amuk yengkri tapna chattuna nupa mahakpu tarit lakkoiraba matungda makhut makna lingsakhiba kundo haibi mamal leirabi leirang mahak ado luching bagi ngaksamda punchit chupagi khutsa thadokpinu matagum hokre luching wasu senaragi khanduna leichil mahakpu kundoduna chetna punki leirang ahen bi kundo lei matik lei bi kundoni miyoi ani bu punsinduna lengdraba punsigi chumlaba lambi amakhaktara lengda chathanbani punsi mana hingliba makhai nang ai amatta oire haiduna takhanbani sanglaba punsigi lambelda amana amagi khong nama oiduna pirangna kangdriba makhai sor asina leiriba makhai kikraba kisi ase thadat pangamdanaba kundo lei mahakna chetna punki nungsinadra so anida nungsi leirang mahakna amatta oina punkrabada karam nungside leithokluni karam pamjade lapthoklukini hena dum nakshinna khudang chetna paiduna chingsillaklabada nungshiba ngamloi nungshiroi haiduna leithoktuna chenkhibagi phangal masu leikhigadra hainadi khanduna nanthokpagi ahoba makhul amasu ukhigadra uroi phangloi supnagi nungshi irikikpa natta nungshibagi lambelda